Kéto. Nén ké aman perlu kéné. Coba. Inggih, sebagai ngawang ipun matur, ngatur ipun matur, Krama Komplek Peplalang saking Dukuh Taman Kerti Tawang, sami mangda sampun sayaga ring jaba. Malih ipun matur, atur titiang puniki katur majeng ring krama Komplek Désa Pakraman. Inggih, sebagai ngawang titiang matur, majeng Ratu ida dané titiang sareng sami. Parikrama ring sajeroning peparé agung sané mangkin sampun ayat jaga ketaun. Pinih riin, lugrayang titiang ngaturang daging pangastungkara, mugi wastu napi sané kaapti ring sajeroning peparé agung sané mangkin, sida mamargi antar purmaning trepti, manut pangapti ring sajeroning titiang sang rumasa désa, ngamanggehang yasa kerti ring sajeroning ngamanggehang karya nusa pakedasa lan Ida Betara Betari tedun kabeh, rauhné sané mangkin. Lugrayang titiang ngaturang daging pangastungkara. Om Swastiastu. Pinih ajeng majeng ring Ida Sesuunan sami, sang sané sampun nyeneng. Rauhné sané mangkin apriangan riki priangan Pura Gama Batur sané dahat subratining titiang, wahyu abiatmika, sekala niskala sembah pangubaktin titiang. Calon pinih ajeng majeng ring Gama Batur, makalihan sané dahat subratining titiang. Kapisanan titiang nglungsur panugrahan panugrahan, ayat ngenterang ngrepagi nasab parikrama Pepada Agung Karya Nusa Pakedasa warsa 2022 rauhné sané mangkin. Lugra titiang mantuk ring Ratu ida dané titiang sareng sami. Salah ayat sumawisang titiang ring sajeroning Pepada Agung rauhné sané mangkin, ayat kawitin titiang. Lugrayang titiang nabas. Matur majeng ring Ratu ida dané titiang. Gitu. Jalan, jalan.